Ахсджиаг цаутӕ хъусынгӕнинӕгтӕ национ телеуынады информацион службӕ зонгӕ кӕны республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ. Студийы Брытъиаты Феликс абон нӕ программӕйы. Уӕрӕсейы бон кӕд нырма ӕргом бӕрӕгбоныл нымад у, уӕддӕр бирӕтӕн уарзон сси. Ацы хатт Дзӕуджыхъӕу йӕ цӕрджыты дисы цӕмӕй ӕфтаудзӕн, уый нӕ равдысты. Ирӕттӕ кӕм нӕ цӕрынц, иу ахӕм ран зӕххы къорийыл нал баззад. Абон нӕм нӕ телекомпанимӕ уазӕгуаты сӕмбӕлдысты Туркӕй уазджытӕ. Фембӕлды тыххӕй бӕлвырддӕр радзурдзыстӕм. Ӕнӕзакъон бырондӕттӕ ӕвзӕрынц горӕты бирӕуӕладзыгон хӕдзӕртты цур. Дзӕуджыхъӕуы сыгъдӕгдзинадыл чи нӕ ауды ӕмӕ кӕд ссыгъдӕг уыдзысты уынгтӕ быронӕй цымӕ? Ног куысты бынӕттӕ саразын, республикӕйы рӕзтыл бакусын ӕмӕ хъӕууон хӕдзарады фарстатыл ныхас кодтой Мӕскуыйы Дмитрий Медведев ӕмӕ Битарты Вячеслав. Уӕрӕсейы Федерацийы премьеры базонын фӕндыд, регионы ӕгуыст адӕмы фарстайыл куыд архайынц, уый. Битарты Вячеслав куыд фехъусын кодта, афтӕмӕй уыдоны нымӕц республикӕйы фӕкъаддӕр. 2010 азы фыццӕгӕм январмӕ уыдысты 2,6%. Уый фаронимӕ абаргӕйӕ 0,2% къаддӕр у. Республикӕйы сӕргълӕууӕг куыд фӕбӕрӕг кодта, афтӕмӕй куыст цӕуы Цӕгат Ирыстоны инвестицион уавӕр фӕхуыздӕр кӕныныл. Уымӕн ӕвдисӕн у компанитӕ Метрокэш Энкери ӕмӕ Леруа Мерлен-имӕ ӕмгуыстад. Кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны Зӕрӕмӕджы гидроэлектростанцӕйы арӕзтад дӕр. Куы скуса, уӕд Европӕйы уыдзӕн тӕккӕ стырдӕр электростанцӕтӕй иу. Парахат ма кӕны хъӕууон хӕдзарады куыст. Цӕрджытӕй бирӕтӕ райдыдтой дыргъдӕтты ӕмӕ фермерон куыст. Фембӕлды кӕронбӕттӕны Дмитрий Медведев фӕнысан кодта, республикӕйы ног куысты бынӕттӕ ӕмӕ куыстуӕттӕ аразын куыд ахсджиаг у, уый. Мӕскуыйы ма Битарты Вячеслав уыдис национ план ӕмӕ паддзахадон советы хӕстӕ ӕххӕст кӕныны фӕдыл ӕмбырды архайӕг. Амыдта йӕ федералон антимонополон службӕйы разамонӕг Игорь Артемьев. Ныхас кодтой экономикӕ ӕмӕ фӕндаггон картӕты хсӕн ерысы мадзӕлттыл. Игорь Артемьевы хъуыдымӕ гӕсгӕ ацы ран ӕркӕсӕн ис азиаг бӕстӕты цӕхгӕр райрӕзтмӕ. Ома, дам, рӕстӕмбис ӕмӕ чысыл амалхъомдзинадӕн ӕнӕпаддзахадон ӕххуыс кӕнгӕйӕ сӕ къухы ницы бафтыдаид. Уыдон кӕрӕдзийы хсӕн ерысы бацӕугӕйӕ размӕ хӕцынц экономикӕйыл, уый руаджы та ӕгас паддзахадыл. Ӕмбырды хатдзӕгтыл дзургӕйӕ Битарты Вячеслав фӕнысан кодта, паддзахады бирӕ бартӕ хи амалхъомдзинады куыстуӕтты бӕрнмӕ ратгӕ кӕй сты. Уый фадат дӕтты ноджы фылдӕр ӕхцайы фӕрӕзтӕ ӕрбалвасынӕн, цӕмӕй адӕмы цард йӕ гаччы сбада. Уыцы куыст республикӕйы цыд ӕмӕ цӕудзӕн дарддӕр дӕр. Уӕрӕсейы бон кӕд нырма ӕргом бӕрӕгбоныл нымад у, уӕддӕр бирӕтӕн уарзон сси. Алыгъуызон организацитӕ ӕмӕ ведомствотӕ бацӕттӕ кӕнынц цымыдисаг программӕтӕ, концерттӕ, равдыстытӕ, ирхӕфсӕн мадзӕлттӕ. Ацы хатт дӕр Дзӕуджыхъӕуы уыдзӕн хъӕздыг программӕ. Цавӕр ӕмӕ цӕмӕй цымыдисаг уыдзӕн, уый ныртӕккӕ базондзыстут Мысыкаты Сӕрмӕты ӕрмӕгӕй. Уӕрӕсейы боны кадӕн бӕрӕгбоны сӕйраг мадзӕлттӕ райдайдзысты ам, Дзӕуджыхъӕуы Централон парчы. 11 сахатыл республикӕйы цӕрджыты суазӕг кӕндзӕн гастрономон фестиваль. Алкӕй бон канд хӕринӕгтӕй саходӕн нӕ уыдзӕн, фӕлӕ ма сӕ куыд цӕттӕ кӕнынц, уый фенын дӕр. Парчы ӕртын ирхӕфсӕн ӕмӕ культурон фӕзӕй фылдӕр кусдзӕн. Для любителей концертных программ Концерттӕ чи уарзы, уыдоны зӕрдӕтӕ тынг барухс уыдзысты. Хъӕздыг программӕ бацӕттӕ кодтам. Культурӕйы министрады хъӕппӕрисӕй уыдзӕн фестиваль «Ирон зарӕг», национ хъуыддӕгты фӕдыл министрад та бацӕттӕ кодта концерт «Фыдыбӕстӕйыл зарджытӕ». Сывӕллӕтты ансамбль равдисдзӕн нӕ сабибонты зарджыты концерт. Фенӕн ма уыдзӕн национ уӕлӕдарӕсы равдыст дӕр. Кӕстӕр кары сывӕллӕттӕ та кӕдӕм ацӕуой, ууыл бирӕ хъуыды кӕндзысты. Уымӕн ӕмӕ сын ирхӕфсӕн мадзӕлттӕ бирӕ уыдзӕн. Ӕнӕхъӕн бон семӕ хъаздзысты аниматортӕ, араздзысты сын хъӕлдзӕг ерыстӕ ӕмӕ ахуыртӕ. Изӕры та уыдзӕн классикон музыкӕйы стыр концерт, уыдзӕн гом арвы бын. Горӕты сӕйраг фӕзыл сфидар кодтой сценӕ ӕмӕ дзы Мариинаг театры филиалы оркестр абон райдыдта репетицитӕ кӕнын. Ахӕм концерт республикӕйы фыццаг хатт уыдзӕн. Йӕ саразыны хъӕппӕрис уыд Дзӕуджыхъӕуы администрацимӕ, фӕлӕ йӕ фарс иууылдӕр рахӕцыдысты. Фӕцыд Мариинаг театры артистты зӕрдӕмӕ дӕр, ныр сӕ курдиатӕй барӕвдаудзысты се ппӕты дӕр. Тем, кто придет на концерт, я хочу сказать, что Концертмӕ чи рбацӕуа, уыдонӕн се ппӕты зӕрдӕмӕ дӕр фӕцӕудзӕн. Ахӕм диссаджы концерт стӕм хатт фенӕн ис. Гом арвы бын сценӕ, оркестры зӕлтӕ тынг дард хъуысдзысты, ӕмӕ сӕрибары фӕзӕй дӕрддзӕф чи уа, уыдон дӕр ӕм смондаг уыдзысты. Ӕнӕмӕнг ӕрбацӕудзысты классикон музыкӕйы концертмӕ. Музыкӕйы зӕлтӕ сӕ сӕхимӕ лвасдзысты. Фӕзыл сӕвӕрдзысты 1000 бадӕн бынаты. Билеттӕ ӕлхӕнын никӕй хъӕудзӕн, алкӕй бон дӕр у лӕвар ӕрбацӕуын. Концерт аразджытӕ зӕгъынц, Уӕрӕсейы боны Дзӕуджыхъӕуы сӕйраг фӕзыл Мариинаг театры артисттӕ равдисдзысты 2 сахаты концерт. Бадӕн бынӕттӕ та сӕвӕрдзысты амфитеатры хуызы. Уымӕ гӕсгӕ фӕстаг Уымӕ гӕсгӕ фӕстаг рӕгъы чи бады, уыдонмӕ дӕр сценӕ хорз зындзӕн. Зӕлынад та иттӕг хорз уыдзӕн, ууыл бацархайдтой Ростовӕй хуынд специалисттӕ. Изӕры та уыдзӕн фейерверк. Зӕгъдзыстӕм уый дӕр ӕмӕ бӕрӕгбон уыдзӕн, цыфӕнды боныхъӕд куы уа, уӕддӕр. Мысыкаты Сӕрмӕт, Зыхъуаты Жаннӕ, Дедегкаты Сергей, Ирыстон хабӕрттӕ. Цӕгат Ирыстоны фӕсивӕдон ӕвзарӕн къамис бархионты хсӕн сарӕзта интеллектуалон хъазт «Цы, кӕм, кӕд». Бархионты организациты дыууын минӕвары сӕ тыхтӕ ӕвзӕрстой ӕвзарджыты бартӕ зонынӕй. Хӕслӕвӕрдтӕ ӕмӕ фӕрстытӕ баст уыдысты ӕвзӕрстыты историимӕ, политологи ӕмӕ ӕхсӕнадзонынадимӕ. Жюрийы уӕнгтӕ уыдысты Центрон ӕвзарӕн къамисы уӕнгтӕ. Уыдон бархионты дзуӕппытӕн скодтой аккаг аргъ. Хъазты кӕрон уӕлахиздзаутӕ схорзӕхджын кодтой зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕй. Банихас кодтан ӕрӕмбурд кӕнунмӕ, еу рауӕн, ма син гъаст искӕнун именно ӕвзарун гъуддӕгти астӕу. Фӕсевӕдон ӕвзарӕн къамис ка ӕй, етӕ алкӕддӕр фӕархайунцӕ, цӕмӕй фӕсевӕд ка нцӕ, уонӕн сӕ баритӕ ка равардта паддзахадӕ, ечи барӕ ка ӕй, уой куд дзӕбӕх лӕдӕронцӕ, ма син куд бӕрзонддӕр кӕна адӕни астӕу ма паддзахадӕмӕ гӕсгӕ уобӕл. Хъысмӕт алы рӕтты кӕй байтыдта, уыцы адӕмыхӕттытӕм ахӕсгӕ сты ирӕттӕ дӕр. Цы нӕ континентыл цӕрынц, иу ахӕм нал баззад. Сӕ дзӕвгар хай афтыд Туркмӕ. Ныр дӕр сӕ фӕдонтӕ уым сты. Абон та нӕм нӕ телекомпанимӕ уазӕгуаты сӕмбӕлдысты Хъуыбадты Айтек ӕмӕ Ӕлбегты Лейлӕ. Бафӕндыд сӕ ирон ӕвзаг ӕмӕ ирон культурӕ цы фӕсивӕд хӕссынц, уыдоны хи цӕстӕй фенын ӕмӕ фехъусын. Арӕнтӕй хицӕнгонд хотӕ ӕмӕ фсымӕрты тыххӕй Хъулаты Юрий. Исчи иуварсӕй куы рбакастаид ацы фембӕлдмӕ, уӕд ӕй ӕвзаргӕ дӕр нӕ ракодтаид, уазджытӕ нӕм ис, уый. Раст афтӕ нӕ ныхас кӕрӕдзиуыл бадт, раст афтӕ кӕрӕдзийы ӕмбӕрстам. Хъуыбадты Айтек Турчы цӕрӕг ирӕтты хсӕн нымад у. 10 азы фӕкуыста ирон ӕхсӕнады сӕрдарӕй, архайдта, райгуырӕн зӕххы уӕлдӕф сӕ царды фыццаг бонтӕй кӕй фыдӕлтӕ сулӕфыдысты, уыдоны кӕрӕдзимӕ ӕрбангом кӕныныл. Ӕмӕ йын ӕнтыстис. Йӕ риуыл хуыд у йӕ фыдыуӕзӕг, уымӕн сты йе нкъарӕнтӕ дӕр сывӕллонау ӕнӕхин ӕмӕ ӕргом, нӕ телекомпанимӕ куы ӕрбакъахдзӕф кодта, уӕд. Ме взаг нӕ зилы, афтӕ йӕ нӕ хъуыды кодтон. Афтӕ йӕ нӕ хъуыды кодтон. Тынг, тынг рӕсугъд. Чи бакуыст ацы куысты, Хуыцау уыдонӕй разы уӕнт. Бантысӕд сын хуыздӕр хуыздӕр хъуыддӕгтӕ куыд кӕной, уой сын бантысӕд. Ӕз кӕд Туркы цӕрын, уӕддӕр Аланийы хабӕрттӕм ӕндӕр мӕнӕ интернетӕй алы бон дӕр уӕм кӕсын. Кӕд дард стӕм, уӕддӕр нӕ зӕрдӕ ам и. Уӕдӕ ирон фынджы уӕлхъус Ирыстонӕй уазджытӕ Турчы кӕй фӕрцы ӕрбадынц, уый та Ӕлбегты Лейлӕ у. Стамбулы бӕстастӕу байгом кодта ирон хӕринӕгты ресторан. Нымад у бынӕттон цӕрджыты ӕмӕ сахары ӕнӕнымӕц уазджыты хсӕн. Уый нӕ, фӕлӕ ма йӕ Гардиан бахаста Турчы 10 хуыздӕр рестораны номхыгъдмӕ дӕр. Лейлӕ Ирыстонмӕ куы рбафты, уӕд ӕппынӕдзух архайы ног истытӕ базоныныл. Чысыл рӕстӕджы фӕстӕ та уый руаджы йӕ рестораны хойраджы хуызтӕ фӕфылдӕр вӕййынц. Нӕ дзы рох кӕны уды хъӕздыгдзинад дӕр. Йӕ алыварс чи ис, уыдоны архайы мадӕлон ӕвзагыл фӕцалх кӕныныл. Нӕ телекомпанийы уӕвгӕйӕ дзы уый нӕ ферох. Махӕн Ирыстонӕй чи рбацӕуы, уый нын бӕрӕгбонхуызон вӕййы. Цӕмӕн мӕ хъарудзинад исӕм культурӕй, ӕвзагӕй. Гъеныр Ирыстонӕй чи рбацӕуы, уыимӕ иронау дзурын махӕн стыр пайда у, хъӕздыгдзинад у. Куыннӕ уарзӕм, нӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы. Ӕмӕ гъеныр махмӕ дӕр хуызӕттӕ хабӕрттӕ вӕййы, ӕхсӕнад нын ис, ӕхсӕнады фембӕлӕм, мах дӕр нӕ кӕрӕдзийыл баст стӕм, уарзӕм нӕ кӕрӕдзийы. Ӕмӕ Турчы мидӕг дӕр ӕнӕуи хабӕрттӕ дӕр вӕййы. Ӕмӕ ацы ран Ирыстоны адӕм та махӕй куыд хабар исой, мах та ӕппӕт ӕнӕуи дӕр ардыгӕй куыд хабар исӕм, ахӕм бастдзинад хорз уыдзӕни тынг. Нӕ телекомпанийы уавӕртӕ ӕмӕ авналӕнтӕ фенгӕйӕ уазджытӕн сӕ хъуыды фӕфидардӕр. Дунеон цауты аххосӕй чысыл адӕмтӕ хатт байсысынц егъаудӕрты хсӕн. Йӕ дадзинты ма ирон туг кӕмӕн згъоры, уый ахӕм фӕндагыл айхай нӕ ацӕудзӕн. Ӕмӕ уӕлдай нӕу, кӕмфӕнды куы цӕра, уӕддӕр. Ахӕм зондыл хӕст сты нӕ уазджытӕ дӕр. Ӕхсызгон сын куыннӕ уыдаид уӕдӕ сӕ рагон зонгӕты фенын, афтӕ махӕн дӕр. Рӕстӕг тыхджын у, боны зилдухӕнты арӕх адӕймаджы йӕ къӕхты бынмӕ ркӕсынмӕ дӕр нӕ февдӕлы. Фӕлӕ гайтма нӕ бон кӕрӕдзимӕ мидбылхудтимӕ иу ӕвзагыл дзурын у. Айтек ӕмӕ Лейлӕйы хуызӕн адӕймӕгтӕ уыцы фарн дӕттынц ног фӕлтӕртӕм дӕр. Хъулаты Юрий, Габаты Артур, Ирыстоны хабӕрттӕ. Суворовон училищейы курсанттӕ бахъахъхъӕдтой сӕ сӕрдыгон практикӕйы проекттӕ. Практикон ахуыртӕ сын сӕрды фыццаг дыууӕ къуыри вӕййынц. Фӕндзӕмӕй ӕстӕм кълӕсты онг ахуырдзаутӕ сӕ ахуыргӕнджытимӕ фӕаразынц алыгъуызон проекттӕ. Уыдон фыст сты лингвистикӕйӕ, физикон, математикон ӕмӕ хӕстон-патриотон темӕтыл. Суворовонтӕ сӕхи фӕлвӕрдтой бархионты куысты дӕр. Сӕ практикӕйы кӕронбӕттӕны та сын уыдзӕн конференци. Уым курсанттӕ сӕ проекттӕ равдисдзысты жюрийы уӕнгтӕн. Фӕстаг рӕстӕг цы сыгъдӕгдзинады зиутӕ арӕзт вӕййынц, уыдон санитарон уавӕр фӕхуыздӕр кӕнынц, фӕлӕ зивӕггӕнаг ӕмӕ ӕдзӕсгом адӕймӕгтӕ аххосӕй сыгъдӕг уынгтӕ ӕмӕ фӕстӕ ногӕй быроны бын фӕвӕййынц. Хъыгагӕн ма, Дзӕуджыхъӕуы иуӕй-иу бирӕуӕладзыгон хӕдзӕртты алывӕрстӕ дӕр афтӕ чъизи сты ӕмӕ сын хӕдзары къултыл уайдзӕфы ныхӕстӕ ныффыстой. Уӕллӕй худинаг. Ахӕм фыст Дзусы-фырты уынджы ӕрӕджы фӕзынд. Чи йӕ ныффыста, уый не сбӕрӕг, фӕлӕ йӕ алчидӕр бамбардзӕн. Ахӕм хуызы адӕммӕ сидынц сӕ алыварс сыгъдӕг дарынмӕ. Цӕрджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй сӕ кӕрты цур быроны обауыл ӕрвылбон райсомӕй изӕрӕй ӕмбӕлынц. Ацы фарста сӕ рагӕй тыхсын кӕны. Ӕхсӕз мӕйы размӕ йӕ цӕрджытӕ сӕхи хъарутӕй ссыгъдӕг кодтой, фӕлӕ мӕйы фӕстӕ бырон ногӕй ӕрӕмбырд. Ӕрӕджы та ацы бынаты ссыгъдӕг кодтой, фӕлӕ та бирӕйы фаг не сси. Нормальный человек не должен мусор бросать. Он Адӕймаджы ном чи хӕссы, уый хъуамӕ бырон уынджы куыд аппара? Быроны контейнертӕ цӕмӕн сывӕрынц? Уырдӕм бацӕуын исчи йӕ сӕрмӕ нӕ хӕссы ӕви сын зын у, уый не мбарын. Мӕнмӕ гӕсгӕ, зын нӕу. Уӕдӕ пластикӕй конд нырыккон контейнертӕ сывӕрын дӕр диссаг нӕу, машинӕ сӕ уый фӕстӕ аласдзӕн. Раст зӕгъгӕйӕ, бырӕттӕн урнӕтӕ кӕнӕ контейнертӕ кӕрты ӕцӕгӕй дӕр нӕй. Ис, гыццыл фалдӕр куы бацӕуай, уӕд сыхаг кӕрты. Цӕуын сӕм цалдӕр минуты хъӕуы, фӕлӕ цӕрджытӕй бирӕтӕ сӕхицӕн уыцы зындзинад нӕ кӕнынц. Кӕмӕйдӕрты фехъусӕн ис, ома сӕм машинӕтӕ ис ӕмӕ сӕ сӕ бырӕттӕ аласынц. Фӕлӕ куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй машинӕты хицӕуттӕ дӕр сӕ бырон хӕдтулгӕйы рудзынгӕй раппарынц. Бырӕттӕ кӕдӕм ӕппарӕм, ахӕм бактӕ дзы нӕ уыди. Мӕ адӕм ӕппарын райдыдтой фӕндагыл. Фӕндагыл бырӕттӕ ӕппарын райдыдтой. Машинӕ-иу куы рацыди, уӕддӕр-иу ӕй машинӕ-иу раппӕрста. Мӕнӕ цыма пурти у, афтӕ. Бырӕтты обӕуттӕ тагъд бӕлӕстӕй дӕр фӕбӕрзонддӕр уыдзысты. Уыимӕ ӕрдзхъахъхъӕныны ӕхсӕнадмӕ уавӕр бынтон ӕвзӕр нӕ кӕсы. Сӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ ӕрвылбоны басгӕрстыты руаджы уавӕр фӕхуыздӕр. Ӕвдисӕныл нымайынц промышленнон район ӕмӕ Сапицкий парк кӕй хонынц, уыдон. Нымад уыдысты Дзӕуджыхъӕуы чъизидӕр бынӕттыл, ныр фӕсыгъдӕгдӕр сты. Имеются, стало, несомненно, гораздо чище. Ӕнӕмӕнг горӕты ӕмӕ районты фӕсыгъдӕгдӕр, фӕлӕ ма бакусинаг хъуыддӕгтӕ бирӕ. Сыгъдӕггӕнинаг фӕзуӕттӕ дӕр афтӕ. Цыбыр рӕстӕгмӕ дӕс стыр бырондоны аиуварс кодтам, тынг егъау уыдысты, стӕй Дзӕуджыхъӕуы. Уӕдӕ районты та ноджы фылдӕр уыдысты, ӕмӕ сӕ ныссыгъдӕг кодтам. Дзӕуджыхъӕуы центрон уынгты уавӕр фӕстаг рӕстӕг ӕцӕгӕйдӕр фӕхуыздӕр. Иннӕ районты уавӕр нырма бӕллиццаг нӕу. Республикӕйы горӕтты уынгты санитарон уавӕрмӕ сӕ хъус дары нӕ республикӕйы разамынд. Алы мӕй дӕр вӕййынц сыгъдӕгдзинады зиутӕ. Хъыг та уый у, ӕмӕ йӕ бырон калыныл ахуыр чи у, уыдон кӕй нӕ сӕттынц. Уӕвгӕ сӕ алкӕй дӕр фӕнды сӕ алыварс сыгъдӕг куыд уа, уый. Стӕй иннӕты куыстыл фаутӕ ӕвӕрынмӕ дӕр рӕвдз сты. Фӕлӕ дӕхӕдӕг рацу ӕмӕ дӕ алыварс бафснай ӕмӕ йӕ мауал чъизи кӕн, дӕ бырон кӕдӕм ӕмбӕлы, уырдӕм аппар, уый нӕ. Хъыгагӕн. Сыгъдӕгдзинадыл чи нӕ ауӕрды, уыдонӕн бамбарын кӕнын хъӕуы, нӕ горӕт, нӕ республикӕ нӕ иумӕйаг хӕдзар кӕй у ӕмӕ йӕ чъизи кӕнын кӕй не мбӕлы, дӕ алыварс чъизи худинаг кӕй у. Джыкъуаты Жаннӕ, Джиголаты Каринӕ, Александр Левченко, Ирыстоны хабӕрттӕ. Абон Намысы аллейы ӕрымысыдысты денджызон флоты фыццаг ирон контр-адмирал Цӕллагты Пантелейы. Дидинджытӕ йын сӕвӕрдтой йӕ цыртдзӕвӕныл. Ацы азыл сӕххӕст уыдаид 100 азы. Хъыгагӕн, фараст азы размӕ йӕ цардӕй ахицӕн. Фӕлӕ йӕ фыдыбӕстӕйӕн цы лӕггад бакодта, уый йе мгӕрттӕй, хиуӕттӕй ӕмӕ йе фсӕддон ӕрдхӕрдтӕй рох нӕу. Цӕллагты Пантелей схъомыл Мӕздӕджы. Уыд ӕцӕг патриот ӕмӕ Ирыстоны кад бӕрзонд хӕсгӕйӕ йӕ фыдыбӕстӕйӕн лӕггад кодта. Фыццаг Советон Цӕдисӕн, уый фӕстӕ та Уӕрӕсейӕн. Чи зыдта, уыдоны мысинӕгтӕм гӕсгӕ уыд алцӕмӕ дӕсны ӕмӕ тынг арӕхстджын адӕймаг. Иуӕй-иутӕ семӕ ӕрбахастой Цӕллагты Пантелейы цардвӕндаг ӕмӕ хъӕбатырдзинады тыххӕй фыст кӕм ис, ахӕм газеттӕ. Скъуыддзӕгтӕ дзы бакастысты. Намысы аллейӕ Цӕллагты Пантелейы хиуӕттӕ ӕмӕ зонгӕтӕ ацыдысты ветеранты хӕдзармӕ. Уым кӕрӕдзийӕн радзырдтой номдзыд ӕфсӕддоны царды хабӕрттӕ. Мӕздӕджы физкультурон-дзӕбӕхгӕнӕн комплекс кадджын уавӕрты байгом кодтой 2016 азы. Хъыгагӕн, аразджыты аххосӕй спортӕй архайын кӕй фӕндыд, уыдоны ма бахъуыд афӕдзы ӕрдӕг ӕнхъӕлмӕ кӕсын. Ныр физкультурон-дзӕбӕхгӕнӕн комплекс канд горӕты фидауц нӕу, фӕлӕ ма у фидӕны олимпаг спортсменты куырдадз. Комплексы куыстыл нӕ уацхӕсджыты ӕрмӕг. Хаджимӕ, райдайут, зӕгъгӕ, ахӕм япойнаг ныхӕстӕй пайда кӕнынц скӕсӕйнаг хъӕбысхӕсты. Спортсментӕ йӕ куыддӕр фехъусынц, афтӕ кӕрӕдзимӕ фӕлӕбурынц ӕмӕ тохы бацӕуынц. Александр Швецов та ацы дзырдӕй 30 азӕй фылдӕр пайда кӕны. Фӕлӕ, хъыгагӕн, а фӕстаг рӕстӕг йӕ чысыл хъомылгӕнинӕгтӕ тренировкӕтӕ ӕмбӕлгӕ уавӕрты нӕ кодтой. Раздӕр-иу сӕхи ерыстӕм цы бӕстыхайы цӕттӕ кодтой, уый бапиллон. Ныр сын фӕзынд ног спортивон зал. Чысыл спортсментӕн сӕ гӕнӕнтӕ дзӕвгар фӕуӕрӕхдӕр сты. Ныр 200 сывӕллоны сӕхицӕн раргом кодтой япойнаг хъӕбысхӕсты сусӕгдзинӕдтӕ. После обеда, начиная с 2 часов и до 9 вечера этот зал забит буквально. Детишек очень много, и мальчиков, и девочек. И, в принципе, благодаря, конечно, вот это, таким хорошим условиям, тут и раздевалки, и бассейн, и игровой зал хороший. Гажанты Русланыл 14 азы йеддӕмӕ нӕма цӕуы. Спорты ацы хуызӕй хӕрзчысылӕй архайын райдыдта. Ссис Уӕрӕсейы ерысты дзюдойы ӕвзист призер. Ӕвзонг чызг куыд зӕгъы, афтӕмӕй йӕм фыццӕгты йе мгӕрттӕ тынг ӕнӕрвӕссонӕй кастысты. Фӕлӕ иу чызг уӕддӕр спортивон уӕлӕдарӕсимӕ хордзен йе уӕхскыл баппӕрста ӕмӕ цыд спортивон залмӕ. Ныр ын йӕ цард ӕнӕ спортӕй ад дӕр нӕ кӕны. Мы когда были маленькими, Гыццылтӕ ма куы уыдыстӕм, уӕд нӕ тренер залмӕ ӕрбакодта, сабыргай цыдӕртӕ архайын райдыдтам. Нӕ зӕрдӕмӕ фӕцыд, иуӕй-иу хатт мын зӕгъынц, ма цу, цӕмӕ дӕ хъӕуы, фӕлӕ мах уӕддӕр ӕрбацӕуӕм. Фӕнды мӕ, сахуыр дӕн. Ног спортивон комплекс канд сывӕллӕтты зӕрдӕты цины стъӕлфӕнтӕ нӕ гуырын кӕны. Сӕ кӕстӕрты ӕнтыстдзинӕдтӕй ныййарджытӕ дӕр сӕрыстыр сты. Се ппӕт дӕр уӕлдай тынгдӕр бацин кодтой комплексы ленкгӕнӕн бассейн кӕй фӕзынд, ууыл. Мӕздӕджы районы иунӕг у. Цӕуынц эстетикон гимнастикӕмӕ. Хистӕрыл цӕуы 12 азы, кӕстӕрыл та 10. Ам сын дзӕвгар хуыздӕр у, хъармдӕр, уӕдӕ хӕдзармӕ дӕр хӕстӕг. Ацы спортивон комплекс фидарӕй схонӕн ис районы фидауц. Сарӕзтой йӕ Стъараполы спортивон комплекстӕй иуы хуызӕн. Алы бон дӕр дзы суазӕг кӕнынц 500 адӕймаджы. Сывӕллӕтты бон у боксы, аэробикӕйы ӕмӕ ӕндӕр секцитӕм цӕуын, кӕнӕ та хъазӕн фӕзты хиирхӕфсын. Мӕздӕджы районы фӕсивӕдӕн та уарзондӕр сты мини-футбол, волейбол, баскетбол. Сӕйраг та уый у, ӕмӕ ног уавӕрты ног уӕлахиздзауты хъомыл кӕнын дӕр дзӕвгар ӕнцондӕр у. Фӕлӕ кӕддӕриддӕр ахӕм уавӕрты нӕ уыдысты. Ацы комплекс байгом кодтой 2016 азы, фӕлӕ скуыста афӕдз ӕмӕ ӕрдӕджы фӕстӕ. Уый бынӕттон цӕрджыты тынг тыхсын кодта. Во время открытия у нас Куы йӕ гом кодтой, уӕд нӕм хъӕбысхӕстӕн сӕрмагонд гауыз нӕ уыд, гимнастикӕйӕн дӕр афтӕ. Арӕх аразджытимӕ кӕрӕдзи не мбӕрстам. Арӕзтады цыдӕр хъӕндзинӕдтӕ кӕй уыд, уымӕ гӕсгӕ иуцасдӕр нӕ куыста, фӕлӕ ныр уыцы хъуыддӕгтӕ аиуварс кодтам. Мӕздӕджы районы цӕрджытӕ 90 адӕймагӕй фылдӕр сты. Се рдӕг Мӕздӕджы ӕрбынӕттон сты. Ног спортивон комплекс уыд се стырдӕр бӕллиц, ныр сӕххӕст. Гӕззаты Зӕринӕ, Виктория Базгадзе, Дедегкаты Сергей, Ирыстоны хабӕрттӕ. Дзӕуджыхъӕуы Хетӕгкаты Къостайы номыл парчы сарӕзтой республикӕйы чемпионат воркаутӕй. Дыууын адӕймагӕй фылдӕр сӕ тыхтӕ бавзӕрстой, сфӕлтӕрдтой фӕразондӕр сӕ чи разындзӕн турниктӕ ӕмӕ ӕндӕр ахӕмтыл, уый. Ерысты архайдтой уазджытӕ Цӕцӕн, Краснодар ӕмӕ Стъараполӕй. Сӕхи бавзӕрстой ӕртӕ дисциплинӕйы – фристайл, троеборье ӕмӕ сетты. Цӕгат Ирыстоны фӕсивӕдӕн воркаут у хорз ирхӕфсӕн. Субкультурӕйы райрӕзтмӕ ӕппӕты фылдӕр бавӕрӕн хӕссы воркаут Team Алания. Уынджы гимнастикӕйӕ фылдӕрӕй-фылдӕр адӕм архайы. Турнир у фыццаг къӕпхӕн дунейы чемпионатмӕ. Уый цӕудзӕн августы Мӕскуыйы. Уый уыд нӕ равдысты фӕстаг. Уӕ фӕлладуадзӕн бон тохи фӕндиаг арвитут, ӕнӕниз ут ӕмӕ хорз хабӕрттӕ хъусут.